Шупашкарти Мускав проспектӗнчи улттӑмӗш микрорайонти 25-мӗш ҫурт паян пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӗкленме пуҫларӗ. Ним тӗлӗнмелли те ҫук, кунта республикӑри чи ӑста кирпӗч хуракансен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Кун пек хӑвӑртлӑхпа тӑхӑр хутлӑ ҫурта кӗҫех туса пӗтерме те тивӗҫ. Кулач ҫийӗнчен ҫу сӗрмелӗх укҫа ӗҫлесе илмелли професси суйласси хальхи вӑхӑтра чылай ҫамрӑка шухӑшлаттарать. Чӑваш Ен ӑстисем ӗҫченлӗхпе яланах хисепре пулнӑ. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗпе ҫивӗчлӗхӗ тӗнче шайӗнчех паллӑ. Ҫавӑнпах лайӑх кирпӗч хуракансем яланах сумра. Республикӑри ултӑ строительство организацийӗн ӗҫченӗсем кирпӗч хурассипе мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Пурӗ ҫичӗ ушкӑн вӑй виҫрӗ. Владимир Воробьев пысӑк укҫа шыраса Мускава тата ытти инҫет тӑрӑха ҫӳренӗ. Чуна пыракан ӗҫпе 16 ҫул каяллах туслашнӑ. Халӗ тӑван тӑрӑхрах тар тӑкма кӑмӑллать. Мана ку конкурса хутшӑнма руководство ячӗ, стаж пысӑк пулнипе. Ну, пока пӗлместӗп-ха, ҫӗнтерме янтӑш-ха ӗнтӗ пире, а так пӗлместӗп. Мӗнле пулать, турри мӗнле ҫырать. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӗҫне кирпӗче тикӗс, вырӑнлӑ вырнаҫтарнине, раствора ҫинҫе те тирпейлӗ сӗрнине кура хаклӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑннине те шута илеҫҫӗ. Чи нумай купалакансене уйрӑммӑн палӑртса хавхалантарӗҫ, укҫапа та, балпа та. Эльвира Воронцова арҫынсен ӗҫне темиҫе ҫул хаклать. Ку конкурсра халь ҫичӗ звено. Республикӑри строительнӑй организацисем хутшӑнаҫҫӗ. Малтанхисемпе танлаштарсан халь кӑштах ӗнтӗ сахалтарах. Малтан нумайтарах звеносем пулнӑ. Пысӑкрах объемсем тунӑ пулнӑ. Халь ӗнтӗ кӑштах пӗчӗкрех. Ҫыннисем те сахалтарах. Хӑвӑрах пӗлетӗр, халь пурнӑҫӗсем те урӑхла. Ҫавӑнпа конкурсӗ те урӑхла темелле кӑштах. Республика тапхӑрӗнче мала тухнӑ ӑстасене Чӑваш Енӗн строительство министерстви малаллахи тапхӑра та хутшӑнтарасшӑн. Вӑл Самарӑра иртмелле. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.